Ua tsaug rau cov kwv tij thiab cov phooj ywg, yam uas kuv ua zaj clip no yog ua rau peb yog kwv tij Hmoob tau saib na. Ntawm no yog peb mus ua kub thiab cov phooj ywg mus ua kub no nws tau txaus khwv heev li. Txawm tias mus ua khwv khwv li no los xuav kuj tsis muaj nyiaj rau thiab xyov tsis paub cov phooj ywg thiab cov kwv tij nyob zoo li cas. Yog tias nej muaj siab thiab pab txhawb nqa peb yog kwv tij Hmoob mus ua zus kub no los ho pab nias, pab like thiab pab đăng ký kênh rau kuv na. Ntawm no kuv ua zaj clip no yog ua rau qhia rau peb yog kwv tij Hmoob hais tias tsis txhob mus ua kub ntxiv lawm, vim rau qhov peb mus ua kub no tsis yooj yim. Ua kub no yog ib qho phom sij thiab ib qho tsis zoo li na. Yog tias leej twg hnov tau kuv hais no thiab leej twg kaj siab rau kuv thiab leej twg uas txais qua mus ua kub no ces thov kom hais qhia rau lwm tus thiab tsis txhob mus ua kub li no. Ib qho tias lwm hnub ua rau yus tsis thov zoo ua neej thiab ua rau yus muaj mob rau yav laus thiab ua rau uas yus tsis muaj tub muaj nyuam rau tom qab na. Xyov tsis paub tej tus kwv zoo li no nws tuaj ua li no tsis tau paub nws tau tsawg xyoo lawm thiab, tiam sis uas saib nws tuaj ua mas txaus tu siab kawg thiab. Vim rau qhov tias tim lub nyiaj txiag thiaj li tuaj ua zus li no. Txaus tu siab kawg nkaus li cov kwv tij. Nej puas pom hais tias txoj kev mus ua zus khwv heev li thiab saib xwb mas kuj txaus tu siab. Xav kom peb Hmoob tsis txhob ua li no ntxiv lawm, yuav mus ua zog, yuav mus khwv nyiaj, mus khwv lwm txoj hauj lwm ua, tsis txhob tuaj ua txoj hauj lwm khawb kub zoo li no na, phom sij heev li. Tsis hais rau peb cov Hmoob hais tias hais tag nrho ib tsoom kwv tij neej tsa feem ntau, nco ntsoov tias tsis txhob mus ua kub li no lawm, vim rau qhov hais tias mus ua kub no tsis hais los kwv tij kuj paub txhua, vim rau qhov tias mus ua phom sij heev li. Yog tias hnub twg tsis li cas xwb, yog li cas ces lawv kuj tsis paub li, vim rau qhov tias mus deb deb thiab tsis tau nyob ze, xav los tsev los los tsis tau, vim rau qhov hais tias txoj kev mus ua kub no yog ib qho uas tu siab thiab tsis xav ua li, vim rau qhov tias tu siab, vim rau qhov tias yus lub neej tsis muaj xws li luag tej thiaj li mus ua kub, mus ua xuas qhev, mus li no na. Xav kom peb kwv tij Hmoob tsis txhob mus ua zus ntxiv lawm. Mus mas mus tiam sis tsis txhob mus ua txoj hauj lwm es khawb kub li no na. Ua tsaug rau cov kwv tij phooj ywg, yog tias nej